Ni ubuhinga bushasha bwatowe n'umurundi aho inzu yubakirwa mu ruganda igateranirizwa muri parcelle ya nyene kuyigura. Ubu rero inzu nziza ikwije vyangombwa kandi ikomeye irashobora kuzura mu minsi mikeyi cane nkuko Engineer Libert Nitunga umuhinga akaba narongoye ishirahamwe Precast First ari naryo rikoresha ubwo buhinga bwo kubaka yabisiguye igihe ikinyamakuru Ejo Heza News camusanze ahariko ahayanisha iyo nyubakwa mwihayanisha gurisha ry'ivyaranguwe n'abarundi ririko ribera musi y'ikibuga Intwari Bujumbura. Ikintu gihinduka cane twebwe tugira nivyo vyuko aho abandi bazana ibikoresho nk'amaferabeto umusenyi vyose bakaza kubigirira aho bubaka inzu, twebwe ikintu cyose cerekeye beton armé guhera kuri fondation ku makolone ku madare ku ngazi y'ama etage byose tubigirira muri izine hanyuma tukaza kubiteraniriza kuri shanti tuca twubaka inzu. Bigaheza rero ivyonye bica biduha uburusho bwinshi cyane. Ubwa mbere bwo nuko iyo bari ko bubaka ibisanzwe ahejeje fondation acarindira kugira ngo beti komera kamara iminsi 28 hanyuma imaze gukomera akaza nk'akarura kubaka shenage agacarindira iyindi minsi 28 kugira ngo bikomere ukagumugira gutyo nabugize uzoheza inzu ugasanga bigutwaye umwanya munini. Twebwe rero kubera tuba twabibitse bikoze haba hasigaye kuza kubiteranya tuca tugirako. Gusa ingorane ikomeye twe twatoreye umuti nuko iyo bikoreye muri izine hageze kuza kubiteranya kuri chantier birakwanikira. Aho rero twebwe twaragize amahirwe turatora uburyo bukomeye cyane bwa mbere ku isi kugira ngo ibintu wakoreye muri izine ushitse kubiteranya bikomere birushe mbere bimwe bahora bateraniriza kuri shanti. Turaja kubibereka kuko sagaseseshwa rumuri ni ibintu dupima n'umunzane ni ibintu umuntu apima na apareye agaheza agashobora kuvuga ati aha nta kwihenda kurimwo birakomeye birenze urugero. Engineer Libert Nitunga amenyesha kandi ko izo nzu ziri ubwoko bubiri. Umuntu wese rero ngarashobora kugura iyo nzu bivanye n'amikoro yiwe. Ubwoko bw'inzu nuko nk'izo inzu ziri prefabrique ziri ubwoko bubiri nkuko n'izitari prefabrique ziri ubwoko bubiri. Izitari prefabrique hari izo bita mur porteur hakaba n'izo bita ossature. Ossature niyo usanga ifise inkingi ziboneka atabihome zirajamo. Hanyuma rero mur porteur nayo usanga ari izo mpome arizo zikoreye n'ama etage yo hejuru igisenge vyose. Twebwe ico twakoreye ntitwahereye ku nzu turashobora kubaka inzu imeze gutya. Twahereye kuri ku bushobozi bw'umuntu. Nk'umuntu urashobora kugira uti mbega nkawe ugiye muri bank bakaguha ideni woshobora kuriha ngahe ku kwezi udaciye wivuna ngo hebe ibindi. Nk'umuntu agira ati jewe sinorenza ibihumbi 200 ku kwezi dufate bamuhaye ingurane kuri taux d'intérêt ya 15% mu myaka 15. Ati jewe mbona uko bimeze sinorenza ibihumbi 200 ku kwezi muri iyo myaka 15. Tuca tukurabira nk'akantu kajanye nayo mahera. Wirinyamitwe umwe mu bari ko batembera asuma yongera yirabira ivyahinguwe n'ibihingurwa n'abarundi ati natangajwe n'ubuhinga iyo nzu ikoranye agahamagarira abarundi kwijukira ubwo buhinga izo nzu zikoranye kuko nkuko bimenyesha inyubako nk'iyo ushobora kuyishira ahantu ukongera ukayikuraho mu gihe ivyipfuje. Una cane rero muri kino gihe imyuzurira nibiza biva kuhindagurika ry'ibihe rihitana amazu menshi izo nzu zo kwijukirwa. Rero nabonye ikintu gitangaje nivyo nsanzwe nzi ko uyu Mutama Nitunga yamye akora ibintu vyiza kandi bikomeye mugabo ugasanga kenshi abarundi ntibabimenya ngo babihurumbire. Rero ubu mubiravye ni inzu yuzuye, inzu ikoze ashobora gukora mu minsi mike
ni ukuvuga ni guteranya gusa sinzu ugenda ngo wimbe ngo utangure ngo ugire umushinge ngo uzurindire ko vyuma ngo usubire ugire inkingi uzurindire ko vyuma urinde oya ni inzu ushika uteranya kuko biba vyakorewe muri izindi bikaza gusa ari guteranya bisigura ko nk'umuntu yipfuza nk'inzu mu minsi mike aba yironse kandi akayironka ikwije vyangombwa iri mu vyumba bikwiriye kandi ikomeye ishobora kurinda na za mpanuka ziterwa na vya nyamugigima kuko ubona ko ari inzu ikomeye gusumba zijya tusanzwe dutangura hasi twiyubakira kandi kamara imisi myinshi kandi gatwara n'uburyo bwinshi cyane rero icyo nobwira abarundi nuko bohurumbira ibintu nk'ibi bakumva yuko inzu bafise ikibanza batosubira kumeneka umutwe baca bamujyakara ati ndakeneye inzu y'ivyumba 2 ivyumba 3 ivyumba 4 kuko ubu nivyo yo yerekanye ngaha ni inzu nto isanzwe mugabo ku cicaro aho akorera yarashoboye kumanika inzu y'amagorofa 5 amagorofa 5 ari guterateranya murumva yuko ari ibintu bikomeye Wirinyamitwe abandanya avuga ko aravyo buhinga abarundi bageze ko mu myaka 5 canke 10 iri imbere Uburundi buzoba bugeze ku iterambere rikomeye. Urabona yuko icambere ni inyubako ushobora gushiraho kandi ushobora no gukuraho ukimura ukaja kubaka gushira handi. Nico gituma nibaza yuko ari ubuhinga bwa none abantu bakuriye gukurikirana kuko ushobora kuyishira handi hanyuma mu nyuma ubonye ko hatakikwiriye ukazoshora kuyimura ukayitwara handi kuko no guterateranya niyoza rero yuko ari kirumara bivise bishobora gufasha. Mwomenya ko Libert Nitunga yaronkejwe urupapuro mpuzamakungu gwemeza ko ubwo buhinga bwo kubaka yatoye ari ubuhinga bushasha atawundi muhinga yari bwabutore ku isi.